Nasibot ang personalis kang Bureau of Fire Protection Goa sa pagpukang nasusulong residensya sa Barangay San Isidro, Poblacion Goa, Camarines Sur. Poko mas o menos alas 5:21 kasudmang hapon, maski ang mga residente sa lugar ang nagtarabang naman. Sigun kay Fire Senior Inspector Vincent Albert Garchitorena, gibo sa light materials ang nasulong harong, kaya tulos na luminangkop ang kalayo. Duwang fire trucks man ang ginamit kang BFP. Nagdurar ang kasulo ning haros 20 minutos na uminabot sa first alarm. Walls lang and yung wall and columns, yung pillars, yung nakasimento, pero yung iba lahat na po siya light materials like kahoy, mga ano. So yun na po ang ano. Kaya buti na lang yung isa po medyo naka-firewall siya sa first floor. So hindi na lumipat sa kanya ng grabe, pero apektado yung second floor niya. Maswerte na mayong nakulugan sa insidente. Sa investigasyon, nagpunang kalayo sa nabayan na pigsasapna kang saro sa mga tagharong. Abuto na 300,000 pesos ang naging danyos kang insidente. Doon nag-umpisa yung fire, medyo may konting yung divider niya kasi sa kusina is kahoy. Tapos nag-catch fire yung kahoy na yon, tapos inabot din yung kurtina, inabot din yung ano. So lumaki na siya ng lumaki. Dugang pa kang opisyal, makamurumundo sa nadang isipon na nakapagtala sindaning kasulo sa primerong aldaw kang Fire Prevention Month, kung sain ini naman ang ikaduwang insidente ning kasulo sa sindang lugar ngunya na taon. Na ano kami kasi na-tempohan pa talaga ng March 1 yung sunog. So hindi naman natin ini-expect ganun sana, kaya lang talagang nagkataon March 1 pa. Sa presente, may mga tabang naman na naresibi ang 4 na pamilya na naapektarang kang kasulo. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Nomer Corporal.